Evet. Bakalım yani. Aç abi. Evet abi. Aç abi. Renault Master'ın direksiyon milinin burçlarını yaptırdık teflon olarak. Dükkana götürdüğümde montajını yapacağım. Başka bir arzun var mı abi? Canının sağlığını istiyorum. Bu? Eskisi bu mu? Evet abi. Artık şu. Yenisi burada. Falan dağılmış abicim. Tamam. Taneleri falan dağıldığı için mili de oymuş abi. Dükkanımıza gidiyoruz ülkemin güzel insanları. Kontaktan ceyran almışlar. Araya da sigorta koymuşlar. Ama ne almışlar? Kontaktan neyin ceyranı almışlar? Sonradan teyp çekmişler. Pioneer teyp. Onun ceyranını almışlar. Niye? Kontağı kapatınca teyp çalmasın diye. Vay be. Evet. Susadım çeşmeye, döndürürürürürün, varmaz olaydım. Hemen geri çıkarıyorum. Sinyalleri takıyoruz arkadaşlar. Bir tane cıvatamız var. Onu da göstersek mi acaba? Dur, gösterelim. Bir tane cıvatamız var. Plastiğin altında. Beyazın.
Airbag'in switch'i var orada. Heh. Hiç heyecan yok. Onlar da insan. Direksiyona giriyorsun. Normal sorunsuz direksiyon dersini nasıl çalıştın o şekilde bitiriyorsun. Tamam, bir arayayım ben. Arıyorum. Video çekimi yapıyordum ama kapatıp tekrar açacağım mecburen. Tamam. Kontağın 2 tane ana soketi var. Biri siyah, biri beyaz. Beyaz sola takılıyor her zaman. Renault Master 2'lerde. Siyah da onun yanına takılıyor. Kontaktan şöyle bir teybe, Pioneer teyp takmışlar sonradan. Ceyran vermişler arkadaşlar. Direksiyon ana gövdesinin 1, 2, 3, 4 tane metrik 8 13'lük cıvatası var. Onları sıkacağım. Airbag'in dalgasını hiç döndürmüyoruz. İçinde sargılar var. Sargılar kopmasın diye döndürmüyoruz. Şimdi sinyallerin, kontağın, ondan sonra termik var arkadaşlar. Hani kontaktaki şunun içindeki çip var ya arkadaşlar. Şuradaki manyetiği harekete geçiriyor. Ondan sonra arabayı marşa bastığınız zaman çalışıyor. Şimdi göstereyim size şöyle. Şöyle taktık ya arkadaşlar. Bak, kontak burada. Fişini takmadım daha. Çevirince nasıl kontaktaki bütün lambalar yandı. Şu anda bak arkadaşlar, yuvarlak kırmızı nokta yanıp sönüyor ya. Araba kontağı okumamış oluyor. Araba kontağı okumamış oluyor. Şimdi onun fişini bir takalım. İdareten takacağız sadece. Taktım şu anda. Kontağı. Evet. Gördüğünüz gibi yuvarlak lamba yandı, söndü. Şu anda marşa bassam çalışır araba. Ama airbag sökük, onun için çalıştırmayacağım. Tekrar çıkarıyorum. Çıkarıyorum, ne olacak bakalım. Çıkardım. Bir kere okuduğu için şu anda yapmıyor o hareketi. Samet gel, araban hazır Samet. Fiyatını ne yapacağım? Param yok dedin. Pazartesi vereceğim dedin ya, Allah'ın sevgili kulu ya. Görüşürüz ya, önemli değil. Para pul önemli değil Samet. Hadi. Evet, bütün her şeyi taktık. Arkadaşlar, ekrandaki bütün lambaları nasıl yakacağım? Bakın şimdi. Şimdi elimi şuraya basılı tutup kontağı açacağım. Şöyle tuttum. Elimi basılı tutuyorum.
Kontağı açıyorum. Sabun da aldık ya bu kutu. Su gibi ya. Evet. Mesela Şu anda bütün hepsi yanıyor. Görüyor musunuz? Bir tuşla hepsini söndüreceğim. Bakın şimdi. Langırt. Hepsi söndü. Evet. Direksiyonun simidini takacağım şimdi. Tekerler dümdüz. Evet, dümdüz. Şu aradan airbag kablosu geçecek. Şu kablo. Ama kamerayı tutan. Evet, hadi geç oğlum. Geç de. Geç işte bak. Çekim yapıyoruz ya. İnat etme. Heh. Arkadaşlar, tekere bakalım. Teker çok hafif sollu mu? Çok hafif. Tamam. Düz. Evet. Şimdi torslu cıvatamızı sıkacağız. Arkadaşlar, şöyle bir cıvata can güvenliğimizi sağlıyor. Direksiyonu bu tutuyor. Vay be diyelim mi? Gerek yok ya. Cıvata kalın ve çelik. Evet. Arkadaşlar, bu arabada şarj dinamosu ile stop lambası yanıyorsa zayıf şarj ediyor demek. Bu aracın yalnız elektrik tesisatında sorun var. Şarjını kontrol ettirdi bizim Şenol abi. Yine aynısını yapıyor. Bunu çevirirken arkadaşlar, şu anda çeviriyorum. Çatır çutur ses geliyordu. Görüyorsunuz, hiç ses yok. Evet, bir şey söyleyeceğim. Yolda bu yandıysa, stopta çıktıysa ya şarj kayışınız kopmuştur ya da arkadaşlar şarj dinamosu şarj etmiyordur, kömürü falan zayıftır. Renault Master 2 aracımızın direksiyonunu topladık. Hepsi içeride çalıştığı için çekemedim detaylı. Size özür diliyorum. Arkadaşlar, tornacıya 300 lira verdik. 200 lira biz işçilik alacağız. Tanıdık bir müşterimiz, en az 300 lira almamız lazım. 200 lira işçilik alacağız arkadaşlar. Durum bu.